Guys, naman si kunyang ng sapatos. Yan, no. Yan. Gamit na pero okay pa. Yan. Isa. Ito kaya. Dalawa. Yan, hindi pa gamit, oh. Hindi pa gamit. Oh. Adidas. May tag pa. Oh. See? Libre naman ako. Dalawa. Ito kaya, Puma. Uy! Puma. Yan. Oh, gamit na pero okay pa. Diyos ko, mayor. Nakalibre na kumanan. Apo. Talo. Dapat to eh. Oh my God. Nag-cute. Oh, kinis na mo ito na. Hindi kasi kabiyaga. Nagpito tayo lapan. Hindi tayo gatangan. Nagmayat po. Kulay po. Very colorful. Upat. Dapat may isa. Dapat may isa. Ala, puramot lang. Oh my God. Barbarupay. Oh. Anong masasabi nyo? Ay. Ay, sige na kunyang. Sa gando.